Waangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya harumwa wakati unu holiho ha dharura husu ze kalima zalawana harumwa ye hutuba yahe mhuu wahe daula muhishimiwa Fakhamat Rais Azali Assoumani, rihundru ye shwabaha ya si hudja mubasharatan wakati nda unuwo ili rionese ze tosa za hishima zahatru ye namna rarenga ye hutuba yahe mhuu wahe daula. Holiho ngamdjuwa ukaya ye tarehi ya djana, tarehi 15 yaho mwezi wa mars, miongoni mwa ze habari zahatru za Komori, rionesa le twaramuo lahatru rilo nalo uhusu e namna yaho uwade wahe coronavirus, e namna yarema ye ntsi, yarema ye dunia, afwan, ne namna ze mesures za ladhimu zirengwa ne madhwamana wahe daula. Yapvo ye barua risala yahatru raipveshea Fakhamat Rais Azali Assoumani, usiku wa djana, leo tarehi 16, ye mhuu wahe daula hadjibu, yapvo ladhima ridjifereshe shabakati la internet ya. Besho ya ukaya, e tarehi ya leo ikaya tarehi yaka harumwa programme ya ukaya ye mhuu wahe daula hadjoka urongoza wa Komori leo, sha o hatru dju ladhima ridjifereshe holiho rirongowa djana, rionesa wo muhima wahe dunia, uhusu le kafa dziro larema harumwa ye dunia uhusu o uwade wahe coronavirus. Leo, baanda rirongowa djana ye mhuu wahe daula hadjibu leo yapvo ladhima ridjifereshe. Ngaridjiferesheyao harumwa ye nukutwa yinu he namna ye mhuu wahe daula yadjitamka, ho utayarifu wahe sirikali, ne mhuu wahe daula ye namna wadjitamka, ne ze mesures wazitria ndziani, sha wadjau na uomba Mnyezi Mungu ike e matarajio shabakati la internet ya yaonesa djana harumwa ze habari zahatru za Komori. Tsi nde matarajio basi yahe coronavirus. Rionesa mihima mindji iremao ye ntsi yahatru, mahususu no msadjadja, no udanganyifu wahe ze mali za daula, no msadjadja udjirisiwao harumwa ye mashirika ya daula. Mnyezi Mungu nadjaanliye keshe itswa shahe mhuu wahe daula ngisho mafuzini. Mnyezi Mungu nadjaanliye ike haini mndru wombo dua hapvo ntsi dju pvanu, yamnike biswara ndjema ye mhuu wahe daula, yaelewe, yake mndru wa huishiya, yake mndru wa uyelewa izo fikira zaho Wakomori, ye namna wandzao, uka Wakomori ngwandzao ndjema, Wakomori ngwandzao walawe harumwa tabu. Mnyezi Mungu nadjaanliye, heni mndru wa womba dua. Mnyezi Mungu yadjaanliye ke haina mndru yalala, mndru mwema yalala pvo ntsi dju pvanu, yaombele dua ye mhuu wahe daula. Yamwombele dua ndjema, Mnyezi Mungu yadjaanliye mhuu wahe daula yatsitawe dira. Yatsitawe dira, yake mndru wa huishiya, yake mndru wa huelewa, yake mndru wa hanyisa fikira. Sha eka ye mhuu wahe daula, ze fikira zahahe ngazitsungo ubakishwa nde ze fikira zahahe hahe she, yapvo karina ushinda rilawe harumwa tabu. Iyo nde maana rishukuriyao ze fikira kuu ikao ndo zarengwa leo ne harumwa ye hutuba yahe mhuu wahe daula. Ikao Mnyezi Mungu ngudjo djaanliya wadjau ike Wakomori, ro walio hundani, ro walio pvondze, hauka harirongoza sontsi piya. Rasi rilio hundani, ro walio pvondze. Hauka eka haonesa ya uka ze ntsi zilio harumwa liste rouge, eni wakati wadjo ulawa avion hau markabu ibaliya wandru wanguhao harumwa ze ntsi zilio harumwa liste rouge, notamment nde Farantsa, wadjia harumwa ze frontières zahatru, ngwadjo metewa en quarantaine pendant 14 jours, harumwa muda wa ntsuku 15. Yeba yapvo, ye message yahe mhuu wahe daula kaidjaka utsaha ya ukaya haini Mkomori yakaya azimiya udja hunu mwaha, yakaya azimiya udja omwaha unu harumwa ye mezi rilo nayo inu, yaziye wo msafara wahe. Iyo nde message nkuu ye mhuu wahe daula yakandza yaipvehe. Hakandza yambe ukaya haina Mkomori yakaya fanya barnamaji ya uka ngudjo hunu wakati unu, nge lazimuo yafute omsafara wahahe. Hauka eka kadjafuta omsafara wahahe, hadja Moroni, ngudjo metewa en quarantaine pendant 14 jours. Harumwa muda wa ntsuku 15. Eka, harumwa muda wa ntsuku 14. Yapvo yeye, eka ye ngwandzo yadje yametewa en quarantaine. Yapvo mndru haisa hadjipanga uka ngudjo yametewa en quarantaine. Yapvo ngudjo ono wakati wahahe yadjoka upvira harumwa ye séjour yahe. Izo ndrongoo muhimu, muhimu swafi ze ndrongoo mkomori ulo Ulaya, wakati unu zidjoka humbeha pvanu. Yadje yatrilwa en quarantaine harumwa muda wa ntsuku 14. Nge yadje yahundrihe ukana hapvuku katsina wo uwade, nge yadje yabuliwa, yende harumwa ze hazi zahahe, ikao ndo zambeha. Ye message nkuu, itumbi, imdzadze yaani, ikao ilawana harumwa ye hutuba ya imu wahe daula. Ndo uka, ngeriziyao sisi rilio hundani, ritsitsanganyihe harumwa wanadamu wendji, pvahanu pvwadzima, eka ridépasse wandru 20. Ritsitsanganyihane. Yapvo ibakisha wadjau, harumwa ze likoli zahatru. Yapvo ngaridjoka uba ze likoli. Ba ngapvo établissement ika ngwaona wanazioni watimizio takriban wanazioni 40. Na wanazioni 50. Wao ngwao harumwa salle de classe, harumwa ze likoli zahatru. Randzi ze lycée udja ze, apvo ntsuamba ze université. Yao masuala yaribakia. Yapvo ngapvo ze boîte de nuit. Ikao ye mhuu wahe daula kadja zitsantsauwa. Sha haonesa ze anniversaire. Haonesa ze daira. Haonesa. Sha haini, tsandza nieleze ukaya ye mhuu wahe daula kadja djodjuwa yambe ze ndrongoo pia. Yavumbue ze boîte de nuit, yavumbue heni pvahanu. Lazima haini pvahanu pvwatsanganya wanadamu wendji. Walo zaidi ya wandru 20, karina udjuwa uziya ezindro. Ezindro zahatru, karina udjuwa uziziya rike karifanya hazi. Rahundra mba hindru rahala. Izo ndrongoo zilo wadjibu. Yapvo, rikandza rihandani rionese ya ukaya ye sirikali, hosoni mwa ze kalima zahe mhuu wahe daula azitekeleza usiku wa leo inu, ritoso, hauka izo ndizo rakaulindia, ritoso ze fikira zahe raisi wahe daula, ne namna yafikirilia, pvwadzima no wataalamu wahuu, maduktera wahatru, wahe wontsi, ne madhwamana waho unono, no wakizimbeli wontsi pia watsangaze fikira zahe hutuba ila, ili ritsanganyihane pvwadzima sontsi pia si wa Komori, riyauni yentsi. Pvanu apvaha mndru nahamisi ye siasa yaire bavuni. Apvaha ngasi harumwa kafa dziro larema ye dunia, ngasi harumwa kafa dziro larema ye dunia, larema yentsi. Hauka kapvatsi ntsi latsuremwa, yatsuremwa ne likafa linu. Yapvo nge lazimu ritsanganyihane fikira. Haina mndru ulo na fikira ya udja yatsange ho djumwa izo ye raisi yazitekeleza leo. Yadje nizo rizishiye, hauka iyo nde namna ridjoshinda ripvwengao, ridjihifadhwi, Mwenyezi Mungu yadjaanliye, wadjau tsena ze dua, nde ze dua. Riendjeze ze dua, ze swala zijadidishiwa, watsuka harumwa ze hamsa swalawati, waredjei harumwa ze hamsa swalawati, ho tawaza haini wakati, ho hosa ye mihono ne mindru haini wakati, ho urahafu haini wakati, izo nde zihutadjiwao apvaha. Waka wo wandru wahe hamsa swalawati nge lazimu waendjeze. Ho urahafu haku, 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 apvaha, hauka izo nde zihutadjiwao, ikao ngaruombeao ye hazi idjoka ufanyiwa no wataalamu maduktera wahe ntsi yahatru, ha ushainshi, ha undjia ho midjini, ha uyeneza ye hifadhwi yahe namna lazimu wa Komori wadji wadjibaliye, ili ridjihifadhwi sontsi pia, ye shabakati le internet yangiyo pvanu, ngedjo usaidia, haini fikira, na haini ndzia zontsi pia, za usaidia, za usensibiliser, ili wa Komori ridjihifadhwi, ridjibaliye ndro, harumwa le kafa dziro larema ye dunia, larema ye Komori, hauka lireme ye Komori pia, hauka ye dunia iremwa. Yapvo ngarudjo ukaya wananyasi, mahususu walio harumwa ye Ulaya Farantsa, na hauka iyo nde Komori. Ye Komori ye indji ngiyo Ulaya. Ngariyanyisao mswiba unu pvwadzima sinao. Ngarionao ze taabu, ngarionao ze magasin zilio Ulaya pvo zaisa zahisa hata mouchoir, hata ze mouchoir ne ze mouchoir à jeter zihisa harumwa ze magasin. Yapvo ngarihishelezizao, uraha watsunda ye nafasi ya wende wafanye mna kursu harumwa ze magasin, Mwenyezi Mungu yawapve ze nafasi za udjuwa wende wafanye mna kursu, wadje wafanye mna approvisionnement ho dahoni, hauka kaitsi nyangu. Ngasi harumwa taabu ndziro haukaya ye ankiba yaho yontsi yo mwaha unu ngedjoka urema pvwale, na yo kaidjarirema hasishe. Kaidjarema hasi she ireme wandru wendji. Ngasi harumwa usikitifu wahe ze famiyi zahatru zilio harumwa ye ula Farantsa ni mahususu. Ho wakati mdziro unu, ne ze mashuhuli zindji, ne ze hazi zindji ziko ufanyishiha hayina mwaha, za ho mudo yentsi, za ho mrwawo ye maduhuli no utadjiri ulio harumwa entsi inu, ka wongo tsi wangu wa harumwa ye ula Farantsa, yahe diaspora ya baraka yahatru. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike diaspora yahe marura na mvinyo manga, Mwenyezi Mungu ya auni pvao, ya wanike nafasi ya ushinda leo, wakedje ma diaspora ya baraka yahatru, wadorirwaliya hwenda na hudja, Mwenyezi Mungu ya djaaliye ze taabu zinu zike zinga zipvirao pvanu, hauka ngamwonao ya ukaya ye duniya ilembele ya pvanu rizambao. Ye duniya ngiyo harumwa pvahanu pvadziro. Nge lazimu hayina mndru wa womba dua ya wombe dua. Opvahanu ye duniya iliyo, ike Mwenyezi Mungu ya hifadhwi sontsi piya, ya hifadhwi mahususu wa umma wa kiislamu. Ala barakatillahi, ntsosa na salamu ho dju yahanyu.